أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Нилъеца сон бицин гьабун букӀана хвалде хӀадурлъиялъул шартӀалдасан ругила, нилъ хӀадурлъун рукӀиялдасан ругила нилъеца тавбу гьабун рукӀин, тавбуялда рукӀин. Хадусеб буго жакъа хӀалаллъи тӀалаб гьабизе кканани шартӀлъулеб жоялъул баян. Тавбу къабуллъизе кканани, гъибат, бугьтан ва цогидаб жоялдасан хӀалаллъи тӀалаб гьабизе кколеб буго нилъеца. Амма гъоб хӀалаллъи тӀалаб гьабиялъул тӀаде зарал бачӀунеб бугонани нилъеде, гьеб тӀалабги гьабиларила. Масала, нилъеца цо чӀужугӀаданалда нилъехъа лъугьун букӀана цо хӀалихьатаб хабар бицун. Гьанже гьеб имамасдеги щун гьечӀони нилъеца гьеб гьабураб жо, гьес гьелъул росасда яги агьлуялда бицунги гьездасан хӀалаллъи тӀалаб гьабизе бицунги гьечӀонани, гьездасан хӀалаллъи тӀалаб гьабизе кколаро. Гьелда жаниб гьел къватӀир чӀвазариги, гьезул ракӀалъукъеги, питна багъаризабиги бугелъул. Гьединлъидал гьесие гӀола жиндаса гъодинаб иш лъугьарав чиясе ракӀ пашманлъиги, гьанже ракӀ бекиги кӀиабизе гьединаб жоялде тӀадвуссинарин абун гъосул къасд гьабиги. Цо чиясда тӀад цӀакъго-цӀакъ гӀемерал, рецӀизе кӀоларел какалги, кӀалалги ва цогидал исламалъул рукнабиги ратанани, гъос рецӀизе кколелха, рецӀизе хӀал кӀоларигӀан гъодигӀан гӀемерал ратанани. Гьел рецӀизе халатаб гӀумруги, халатаб заманги къоригӀунеб батанани, гьес тавба гьабизе кканани, бегьизе кканани гьесул, гьесие гӀола гьес рецӀизе гьел щулиял къасд гьабизе. РецӀизе къасдги гьабун течӀого, рецӀизе байбихьила. КигӀан гӀемераб хӀукъукъал Аллагьасул жинда Аллагьасдаги гьоркьор ратананиги, гӀумруялъго гьабун бецӀун жеги нахъе бугеб гӀумруялъ хутӀаниги рецӀун лъугӀуларел ратананиги, гьединаб щулияб ниятги гьабила, рецӀизе байбихьила. Гьанже хӀатта гьедин абулеб буго, хӀатта гьев чи гьединал гьел нияталда гьел гӀамалал рецӀулаго, рецӀун рахъинчӀого хванани, иншааллагь, Аллагь гьесдаса тӀаса лъугьинила. Гьес гьел рецӀараллъун гьавила, хъвалила гьев Аллагьасда аскӀов. Гьединаб жо буго муъминчиясул ният, къуватаб кутакаб щулияб жо букӀуна. Я дир вац, дуца чӀаго вукӀаго кӀвар, жигар бахъе хун хадуб пайда букӀунеб жо гьабизе. Хун хадусала абунани гьабулебщинаб гӀамал къотӀула инсанасул. Хьулги хӀорлъула, пашманлъиги хӀакълъула, цогидазе хадуб тӀатӀалаго, цоцазда хадуб тӀатӀалаго пашманлъиги ургъелги рещтӀуна. Гьединлъидал хвезегӀан чӀечӀого дуца дуего тӀалаб гьабе дудасанго, дуца тӀалаб гьабе хун хадуб батулеб гӀамал гьабизе. Дуцаго мунго тӀаме хун хадуб гьабулеб гӀамал, батулеб гӀамал гьабизе тӀаме мунго дуцаго. Дудаги лъай, дуде тӀаде бачӀине буго халатаб замана. Кина заман бачӀине буги? Дуе тавбуялъулги лъикӀаб гӀамалалъулги рагьу къараб. Гьединлъидал хун хадусала мун дурго БетӀергьанасде гӀагарлъулебщинаб жо гьабизе чӀаго вукӀаго дуца цӀакъ бахъе. Гьеб заманги дуде тӀаде цӀакъ хехго щола, кигӀан дур гӀумру халалъананиги. Гьаб гӀумру буго хехаб лахӀзат гӀадин унеб жо. ЦӀакъго макьилъ рихьарал гӀадин ине руго гӀумруялъул нигӀматал, лаззатал тӀаса. Дир нафс инагьдула дуниялалъухъ, хвасарлъи дуниял тей букӀин лъаниги. Хведал инсанасе гьечӀо цойги рукъ, хвелалде жинцаго бараб гурони. Гьеб рукъ лъикӀлъабаца бараб бугони, лъикӀаб рукъ батила ахираталда. Амма квешлъабаца бараб батани, талихӀ къарав чилъун хутӀила даим. Халкъалда кверщелгун чӀухӀун хьвадарал ханзаби кир ругел, хвалил лъар щварал. ЦӀакъ бахъун гӀуцӀарал нилъеца, гӀуцӀула нилъеца дуниял. Ирсилазе яшав, чӀунтизе рукъзал. Гьайбатал, тӀегьалил цере рукӀарал, рахъ-рахъалъ чӀунтарал, гьанже чӀунтун гьанже хутӀарал, чан ругел шагьарал, жидер агьали хвалица паналъун чӀорого ругел. КигӀан хӀинкъаниги нафс хвалидаса, анищаз хӀакъикъат бахчизабула. Нафсалъ тӀоритӀула хьулал анищал, хвелалъ пардав борхун пана гьарула. Гьанже васияталъул баян. ШаргӀалда васиятин абула, жиндирго бугеб жоялдасан, боцӀиялдасан жив хун хадусала хӀалалаб лъикӀаб рахъалде щиб бугониги жо кьеян абиялда. Гьеб жоялда абула васиятин абун. Васияталъул хӀакъалъулъ Къуръаналда кӀиго аят бачӀана. Васият гьабизе суннатаб буго чиясе. Гьелде ахӀулел гӀемераб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисалги руго. Бухарияс бицараб кьучӀаб хӀадисалда абулеб буго, чиясул васият хъван жиндаго аскӀоб букӀине ккола абун. Цойги Муслимица бицараб кьучӀаб хӀадисалда абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо дагьабниги боцӀи-малги бугеб, васият гьабизе ракӀалда бугеб бусурманчиясул ихтияр гьечӀо хъвараб васият цадахъ лъун гуронани кӀиго сордоцин базеян. Абулеб буго аварагас. Гьанже кӀиго сордо абураб рагӀиялъул аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, мурад буго, гьанже цо чӀараб заман гьечӀо гъолъул, ай кигӀан дагьабниги заман базе рекъараб гьечӀо, хъвараб васият цадахъ букӀун гурони абураб магӀна буго гьелъул. Гьедин хъван буго «ХӀафани гӀала жамигӀи сагъир» абураб тӀехьалда тӀад. Васият гьабизе ракӀалда гьечӀев чи цӀакъго-цӀакъ цӀикӀкӀун какар чи вуго гьев чи, гьабизе ракӀалда гьечӀев чи. Васиятги гьабизе бокьун, гьеб гьабичӀого халалъараб, халат бахъарав чиясдасанги. Унтарав чиясе цӀакъго рекъараб буго васият гьабизе, гьеб хвалде цӀикӀкӀун гӀагарав вугелъул. Ибну Мажагьица бицана, салат-салам лъеяв аварагас абунин: «Васияталдасан махӀрумлъарав чи кӀудияб лъикӀлъиялдасан махӀрумлъарав чи ккола. Васиятги гьабун хварав чи, гьев битӀараб нухалдаги, суннаталдаги, такъваялдаги, шагьидлъиялдаги хола. Мунагьал чураравлъунги хола». Гьедин холев вуго чи, аварагасул хӀадис буго, васият гьабун нахъе тун бугонани чиясул. Жеги хӀадисалда бачӀана, васият гьечӀого хварав чиясе хабалъ кӀалъазе изну кьоларо, хварасухъе гьесги, гьесухъе хваразги зияратги гьабуларо. Гьедин буго ХӀафаниялдаги. Васият гьабун кьураб жуялдасан чӀаго кьураб садакъа гӀемерго кири цӀикӀкӀараб буго. Бухарияс бицараб хӀадисалда салат-салам лъеяв аварагас, Расулас, абулеб буго, бищун кири цӀикӀкӀараб садакъа щиб кколеб абун. АсхӀабзабаз гьикъулеб буго, аварагас абулеб буго, мун сагъ-саламат вукӀаго, бахиллъунги вукӀаго, ай, нафсалъе кьезе бокьуларого вукӀаго, чӀаго, нахъе хутӀиялда хьулалдаги вукӀаго, мискинлъиялда хӀинкъунги вукӀаго, кьураб садакъа бугин, бищун кири цӀикӀкӀараб садакъайин абун. Жакъа нилъеца гьабулеб жо, мисалалъе, хун хадусала кьезе толебщинаб садакъабиги, нилъер нахъе лъураб гӀодоб букӀунеб гӀарацги, гьеб буго нилъер жакъа нахъе хъвезе хьихьарал оцалги хвалде хӀадурлъи. ХӀакъикъат, нилъеда кигӀан имамзабазги гӀалимзабазги бицунеб бугонаниги, чӀаго вукӀаго кье, дуца кьураб жоялде бахунаро щибниги жо абун бугонаниги, хун хадуб гӀадамазул кӀалалде, гӀадамазул гӀайибалдасан хӀинкъун нилъеца шаргӀалда аскӀосан киб букӀунеб, шаргӀалда бихьараб бакӀал гьечӀеб жо гьарула нилъеца гӀемерал. Гьеб жо чияс жиндиего ургъел гьабизе ккела, диналъул вацал, жинда унеб бакӀи бичӀчӀулев, унеб бакӀи лъалев, къиямасеб къоялъул ахӀвалалги, хӀалалги, хӀукмуги бицунеб рагӀулел лъалев чияс жиндица щиб жо гьабулеб бугеб, щиб диналда жив холев вугев, щиб диналда жиндица васиятги гьабулеб бугеб, гьелда релълъун жинца щиб нахъеги толеб бугеб, нахъе тараб боцӀиялда щиб жиндир ирсилазеги гьабизе бугеяли ургъелги гьабун, гьедин хванани рекъараб буго чиясе. ШаргӀалъ васият бегьизабуна, гьеб бегьизабиялъул васият гьабулесеги, гьесул гӀагаразеги, гьанже гӀаммаб халкъалъеги гьелъул кӀудияб пайда букӀиналъ бегьизабуна шаргӀалда васият. Живго васият гьабурав чиясе гьелъул пайда букӀуна. Гьесие гьелдалъун ахираталда кӀудияб кириги щола. Гьесул гӀагарлъиялъе, гьанже ирсилал гурел чагӀиха, ирс босулел гурел чагӀазе гьелъул пайда букӀуна, гьесул боцӀудасан дагьабниги пай щола гьезие. Васияталъул аслияб мурадго ккола ирсалда гъорлъе кколареб гӀагарлъиялъе гьесул боцӀул цо бутӀа щвей. Гьеб жо буго васият. Дуца вацасеги, васасеги, гьединго ирс щолел чагӀазе гьабги-гьабги кье абун тей гуро васият. Васият гьабула нилъеца, мисалалъе, дир ирс унареб рахъалдехун дуе бихьизабизе бокьараб жоялъ. Гьеб бакӀалде гьабулеб жо буго васият. Амма халкъалъе васияталъул бугеб пайда абунани, гӀаммаб халкъалъе, халкъалъ пайда босизе бегьулеб рахъалдехун хварасул бутӀа буссинаби. Масала, мажгиталде, мадрасаялде, больницабазде, нухазде, иццазде, кьоял къачӀай, кьоял рай, гьединаб бакӀазде васият, жинца васият гьабунани, пуланалъун бугеб дир гӀарац гьаб бакӀалде буссине абун, гьебги буго гӀаммаб халкъалъе гьеб васияталдасан бугеб пайда. Цин-цин васият гьабизе тӀадаб бакӀабги буго. Васият гьабичӀого теялдалъун жинца кьезе кколеб налъи хӀакъ тӀадго хутӀулеб бугонани. Дир бецӀизе хӀакъ буго, дица дир пуланаб боцӀудасан дир налъи кье абун абичӀого теялдалъун дун хӀакъикъе ккеларищха? Доб налъи хутӀулеб бугелъул дир. Гьеб мехалъ васият тӀадаллъун букӀуна чиясда. Васият гьединго гьабизе бегьула лъалеб жуялдалъунги, лъалареб жуялдалъунги, бугеб жуялдалъунги, букӀине бугеб жуялдалъунги, масала, бижизе бугеб пихъалдалъун гьабизе бегьула, яги гьабизе бугеб тӀинчӀалдалъун гьабизе бегьула васият, гьабизеги бегьула гьедин. Заман цӀанги бегьула, цо жуялдалъун яги гьеб жуялдалъун гьечӀеб жуялдалъун, гьелъул мунфагӀаталдалъунги, мисалалъе, нахъа тараб хур хӀалтӀизабун, гъолъул мунфагӀаталдасан гьабизе бегьула васият. Ирсилалъун гьечӀел, амма гӀагарал чиязе кьеян гьабураб васият бищунго хирияб буго. Дуца абичӀонаниги уна ирсилазе боцӀи. ШаргӀалъ бихьизабун буго щивасе бутӀа кколебали, амма ирсиялда гъорлъе унарел гӀагарлъиялъе бихьизабизе буго бищун хирияб. ГӀагаразулги махӀрамияв цеве ккезавизе хирияб буго, цинги мадугьал ккезавила ирсалда гъорлъе бугонани. Киназдаго гьоркьосан лъикӀаб хьвадиялъул, цӀикӀкӀараб хӀажалъи бугев мискинав вугонани, гъосе бихьизабила васият. Жеги васияталъул къагӀида буго лъабун бутӀаялдасан цӀикӀкӀараб жуялдалъун васият гьабизе бегьунгутӀи. Лъабил бутӀаялдасан цӀикӀкӀун гьабизе карагьатаб буго. Лъабил бутӀаялдасан цӀикӀкӀараб жуялдалъун васият гьабизе хӀараман бугилан абулел гӀалимзабиги руго. Лъабил бутӀаялдасан цо дагьаб камизабураб лъикӀабцин буго. Лъабил бутӀаги холеб къоялъ букӀараб боцӀудасан хӀисаб гьабула. Васияталъулъ ращалъи гьабизе суннатаб жо буго. Гьасе цо дагьаб цӀикӀкӀун, досе цо дагьаб дагьаб гьабунин абун нилъ мунагьалъукье кколаро. Гъосул бугеб Аллагьасукьа хӀинкъиги, такъваги, хӀажалъиги бихьун, цоясе цӀикӀкӀун, цоясе дагьаб гьабизе ихтияр буго. Васият гьабураб жоялдасан яги гьелъул цо бутӀаялдасан вуссинеги, ай, хвезабизеги ихтияр буго. РакӀ бухӀана гьабураб васият досе кьеялдасан, дуца цӀи гьабизе бегьула васият. Гъоркь букӀараб васиятги хвезабун, цӀияб васият гьабизеги бегьула. Гьаб цебеккун рехсараб жо щивав чияс гьабизе рекъараб жо буго, унтарасе бищунго рекъараб буго, гьев хвалиде цӀикӀкӀун гӀагарав вугелъул. ЛъикӀ лъалев Аллагь вуго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.